Nyob zoo cov phooj ywg thiab tsoom saib sawv daws na. Hnub no yog hnub tim 21 lub 12 hlis xyoo 2024 lawm na, uas yog twb yuav txog 30 sai sai lawm. Peb rov ua tiav ib lub tsev dua lawm thiab os. Tab tom tu tu khoom li no peb yuav npaj los mus tsev na. Peb lub chaw pw yog nyob ntawm qhov no. Kuv coj peb mus saib lub tsev peb ua tau tiav xyoo no yog zoo li cas na. Ntawm no ces yog lub tsev peb ua tiav, lub no ces xov ob tawm txiag loj tiam sis mas nruab nplaim, thob kwj nruab nplaim na. Ntawm no yog lub qhov rooj txuas nyob rau tom tog tsev tsis npua lub tsev mov na. Kuv coj peb mus saib sab pem kwj tse seb ho ua zoo li cas. Peb xais qab tim cum thiab peb xais li no kuj yog peb leem li no kuj yog peb leem tib si xwb na. Ua ib lub qhov rais thiab, ua ib lub qhov rais thiab ua lub tsev mov thiab. Tiam sis ho tsis tsuag tshuaj lub tsev mov, tsuas lub tsev loj xwb. Ces kuv coj peb mus saib rau sab nram lub qhov rooj tag uas yog lub qhov rooj tag sab nrad. Ib qho tshaj plaws uas lawv tab tom toom keb rau peb lub sij hawm tav su no ces lawv pluag mov peb noj ke peb yuav mus tsev no na. Coj peb mus saib sab nrad seb zoo li cas. Cov no los kuj yog peb xais tib si na, tiam sis mas aub thiab, neev aub thiab npua los tsuj tsuj piam tag li lawm, deb deb rau puag tod. Txuas qab khav zoo li no, cov nqaj tiag uas yog hlau xwb. Ntawm no yog sab nrad na. Lub rooj no yog rooj qub tiam sis peb muab tsuag tshuaj si thiab. Coj peb mus saib qhov rooj tag, thiab kuv coj peb mus saib sab hauv tsev thiab na. Tab tom noj noj mov haus npias na. Ua zoo li no na, lub qhov rooj tag na. Ua zoo li no xwb. Cov ntoo no dub nciab cuag nkaus kub twm xwb. Zoo nkauj kawg nkaus. Tsuag tshuaj tag, zoo nkauj heev tuaj lawm. Xov ntaus nti xwb na, lub no mas tsis dhau cua li ne. Ntawd tom no yog rau tom lub tsev mov lawm. Qhov no yog sab hauv tsev, tiam sis mas lawv tseem noj nqaij hauv cawv tsev, kuv tsis coj mus, tsis thaij peb saib no sab hauv tsev na. Thaij me ntsis sab nraum zoov rau peb saib xwb cov phooj ywg leej twg sawv daws nyob rau Nyab Laj teb leej twg nyiam ua tsev zoo nkauj, tsev ntoo zoo nkauj los hu tau rau kuv. Tus npawb xov tooj yog 020, 020, thov txim ntau, yog 0848 900 thiab 258 na. Leej twg nyiam ua tsev ces hu tau rau kuv tus npawb xov tooj ntawd yom, uas yog 0848900258 na cov phooj ywg na. Ces ua tsaug nej sawv daws nej pom qhov video no pab kuv đăng ký, pab tiv tas los yog pab kuv chia sẻ los yog pab kuv like thiab. Ua nej sawv daws tsaug, peb mam sib ntsib dua.